Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Karaokeo dum projektsemajno. Amrakonto el 6 ĉapitroj, laŭtlegata en 4 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Kai ĉu vi iam pensis pri komenci vian propran bandon ĉi tie en la lernejo, kvankam vi verŝajne ankaŭ povas plenigi la ĉambron per karaokeaj prezentoj, kiel vi ĵus montris. Mi efektive ludis per tiu ideo, do kial ne profiti la ŝancon? Kio interesiĝas, bonvolu paroli kun mi. Antaŭ ĉio, mi serĉas bonan kantistinon, prefere en malalta ina voĉagamo, kiu estas entuziasma pri ĉi tiu speco de muziko. Sed antaŭ ol vi ĉiuj krios, la kandidatino devas havi solidan ĥorsperton. Mi estas ekster la konkuro, Gina confessus malakre. Se vi ne volas min kiel grupanon, vi eble akceptos min per la anoncoj kaj aĵoj. Mi ankaŭ povas vendi biletojn kaj atribui sidlokojn. Dankon, Gina, kiam ni donos nian unuan koncerton, mi certe revenos al vi. Oni neniam povas havi sufiĉe da laboremaj helpantoj. Ni pluiri al nia sekva prezentanto. Gina nun daŭrigis en sia programo. Ankaŭ Maria elektis baladon. Nun ni aŭskultu kiel ŝi interpretas la temon. Ege bone, kiel Johano notis. Li tute ne pensos, ke la bluŝtrumpo povos fari tion. Kaj la knabino, kiun Johano lastfoje rememoris el la malsupera lerneja ĥoro, antaŭ ol lia voĉo rompiĝis, vere bone disvolviĝis de tiam. Li ne estis rekomencinta kanti en la ĥoro post tio, sed nun li verŝajne rekonsideros sian decidon. Precipe, ĉar verŝajne estos prudente interkonsenti kun la muzikinstruisto, se li volos koncerti kun la bando en la lernejo, kun bando kiu ankoraŭ eĉ ne estas formita. Antaŭaj diskutoj. La serĉado de kantistino montriĝis ne tiel facila, kvankam ne mankis kandidatinoj post la apero de Johano, sed li devis klarigi al unu knabino post alia, ke ne helpos se ili provos kompensi mankon de talento per fizikaj inaj allogaĵoj. Do daŭris iom da tempo antaŭ ol li povis paroli al tiuj, kiuj kaptis lian atenton ĉe la karaokeaj prezentoj. Nu, Johano, ĉu vi ankoraŭ serĉas kantistinon? Maria mokis, kiam li alproksimiĝis al ŝi en la aŭditorio. Mi konservis la postenon speciale por vi, Johano rebatis. Kaj kio igas vin pensi, ke mi povos interesiĝi? Ĉar vi ŝajne ŝanĝis viajn taktikojn, kaj ne plu provas eviti konversacion kun mi per lertaj rimedoj. Almeno vi ĵus ekparolis al mi. Unue mi volis atendi kaj vidi, ĉu vi ne preferos havi seksbombon sur la scenejo.
sed char la brustai miracloi per siae vocetoi evidente ne faras dauran impresson sur vi, vi pensas che estas tempo meti vian proprain bellain brustburgionoin en la vetcuron, ciu? Ne faru tion, petas Maria, forte rugigiante, cae ne rigardu min quaso vi volas tui malpaci miain pezzoin cae ludi con ili. Nu, ni provisore lassu la bluson tranquilla, cae anstataue torno nin al dolciae lipoi, la nasetoi, la bellae gaiae oculoi, la bellae orelloboi, cae la svelta colo. Fino nun, criis Maria, kiel mi iam de nove havas seriosan conversacion con vi, se mi nur povas pensi pri vi, che vi kissos min cae mordetos min. Mi ne estas fructa glaciajo, kion vi simple mangetas tiel. Ne, Maria, mi pensas, che vi estas ec pli dolcia. Sed effective mi volis paroli con vi pro via mirinda cantata vocio, kiu cortusis min lasta tempe. Ho, gemis Maria, kiu sia vice sentis la samon, ciam Johano cantis. Ne sen ancau rimarci, che Johano evoluis al vere bella knabo. Plie al tre alta knabo, al kiu et sci, ina faseolstango, devis supren rigardi, ciam li staris tiel proxime al sci. Cae sci desirus ec pli malgrandigi la distanzon, gis nulo, sed compreneble ne citie en la auditorio, kie iu ein povis observi scin, cae principe ne antau quelcae stultae samclassanoi, kiui shatis moci scin pro scia manca de sperto tio rilate. Bando estas formita. Ili rendevuis en la auditorio vendrede post la oca periodo. Ne antaue eblis pro la malsamai horaroi. Ili ciui estis en la 12 classo, sed en malsamai branchoi cae cursoi. Tomaso estis elpreninta siain tambur bastonetoin cae tamburis sur la seggio antau li. Udo sumis baslinion cae Vulpo improvisis la gitaron, ancau sen instrumento. Tiel sonis, ciam Johano alvenis iom malfrue. Li plenumis sian intenson, cae ceestis en la altranga horprovo unu el la lastae occasajoi de la lerneia semainoi. Nun por la dua foio en vico. Plie, li venis con samclassanino, kiu ne juste accompanis lin, char Maria insistis veni sendepende. Ja si jam estis plencresca, almenau corpe, ec pli alta ol prescau ciu knabo, crom Johano. Bone, jen ciu por hodiau. Daurigo sequas, eble venontan sabaton. Dankon por via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis.